Il y a des jours où tout s'effondre. Des jours où tu te réveilles avec cette boule dans la poitrine, ce vide dans le ventre, ce poids que tu n'arrives même pas à nommer. Des jours où la vie fait mal. Et ce n'est pas une douleur que tu peux montrer. Ce n'est pas une blessure qu'on soigne avec un pansement. Non, c'est plus profond. C'est un hurlement silencieux à l'intérieur. C'est quand tu souris aux autres alors que ton âme saigne en silence. Moi aussi, j'ai connu ces jours-là. Ces jours où je me demandais « Pourquoi moi ? Pourquoi maintenant ? Pourquoi la vie me frappe encore alors que j'étais déjà à terre ?» Ces jours où tu te bats pour ne pas sombrer. Où tu te répètes « ça va aller », mais tu ne le crois même plus. Quand la vie fait mal, elle ne prévient pas. Elle arrache, elle déchire, elle détruit ce que tu croyais solide. Elle prend ce que tu aimais, ce que tu étais. Elle t'arrache à toi-même. Et personne ne le voit vraiment. Parce que le monde continue. Parce que les gens passent. Parce que la société t'ordonne de sourire, de rester fort, de ne pas craquer. Mais parfois, tu n'as plus la force d'être fort. Tu n'as plus l'énergie de te battre. Tu veux juste que ça s'arrête. Tu veux juste respirer, exister, vivre sans cette douleur qui te serre la gorge. J'ai connu ce moment. Ce moment où tu te regardes dans le miroir et tu ne reconnais plus la personne qui te fixe. Tu te demandes où est passée ta lumière, où est passé ce feu que tu avais dans les yeux. Et tu sens que quelque chose en toi est en train de mourir. Et pourtant, tu continues, tu avances, un pas, puis un autre. Pas parce que tu es fort, mais parce que tu n'as pas d'autre choix. La vie, parfois, te met à genoux. Elle t'écrase, te teste, t'épuise, te dépouille. Elle t'arrache tout ce que tu pensais maîtriser. Et tu restes là, face à l'incompréhensible, sans réponse. Et tu cherches un sens. Tu veux comprendre pourquoi la douleur frappe ceux qui ne la méritent pas. Pourquoi les rêves s'écroulent. Pourquoi l'amour s'en va. Pourquoi la mort prend. Pourquoi la vie t'abandonne au bord du gouffre. Tu veux des réponses. Mais parfois, il n'y en a pas. La douleur n'explique rien. Elle enseigne. Elle détruit. Oui, mais elle enseigne. Je me souviens de ces nuits, sans sommeil, de ce silence trop lourd où chaque pensée devient une tempête, où tu revis tout, encore et encore. Les erreurs, les regrets, les « et si », les « j'aurais dû ». C'est une guerre dans ta tête, une guerre invisible, et tu deviens ton propre ennemi. Tu t'en veux, tu doutes de tout, tu doutes de toi, tu crois que tu ne vaux plus rien. C'est ça, la douleur quand la vie fait mal. Ce n'est pas juste une épreuve extérieure, c'est une bataille intérieure, une lutte entre ce que tu étais et ce que tu refuses de devenir. Mais écoute-moi bien, même si tu n'as plus foi en rien, même si tu crois que tout est perdu, même si tu te sens brisé, ce n'est pas la fin. Non, ce n'est pas la fin, c'est le début. Le début d'une vérité que peu osent t'affronter. Quand la vie te brise, c'est parce qu'elle veut te reconstruire autrement. Tu vois, pendant longtemps, j'ai cru que la douleur me détruisait. J'ai cru qu'elle m'arrachait tout ce que j'avais de beau, qu'elle me volait ma lumière. Mais j'avais tort. La douleur n'était pas là pour me détruire. Elle était là pour me réveiller. Parce qu'à force de courir après la perfection, après les gens, après la reconnaissance, j'avais oublié l'essentiel, moi. Et quand la vie a tout arraché, quand elle m'a laissé nu face à moi-même, j'ai enfin compris. J'ai compris que parfois, il faut tout perdre pour se retrouver. Il faut tomber pour apprendre à se relever autrement. Il faut traverser la nuit pour comprendre la valeur du jour. Et c'est là que commence la renaissance. Pas dans la victoire, pas dans les applaudissements, mais dans ce moment où tu décides de te relever, même tremblant, même brisé, même seul. C'est un geste minuscule,
un souffle, un regard vers le ciel. Mais ce geste-là, c'est le début de tout. Quand tu dis « assez », quand tu dis « je ne resterai pas à terre », quand tu dis « je mérite plus que ma douleur », là, à cet instant précis, quelque chose en toi renaît. La vie t'a mis à genoux, oui, mais elle ne t'a pas arraché ta force, elle l'a juste cachée sous les débris. Et maintenant, c'est à toi d'aller la chercher. Tu n'as pas besoin d'être prêt, tu n'as pas besoin d'avoir tout compris. Tu as juste besoin de faire un pas, un seul, et de dire à la vie « Tu m'as frappé, mais je suis encore là ». Parce que tant que tu es là, tant que tu respires, tu as encore le pouvoir de changer ton histoire. Alors, relève-toi, pas pour prouver quelque chose aux autres, pas pour faire semblant que tout va bien. Relève-toi, pour ton âme, pour cette voix en toi qui murmure depuis trop longtemps « Tu mérites plus ». Mais avant cette renaissance, il faut traverser la nuit. Il faut marcher dans le noir, seul, nu, vulnérable. Il faut tout perdre pour comprendre ce qui compte. Il faut être vidé pour pouvoir être rempli à nouveau. Oui, la vie fait mal. Mais la douleur, c'est le langage brut de la transformation. C'est le feu avant la lumière. C'est la chute avant le vol. Et dans cette chute, tu découvres des vérités que la joie ne t'a jamais apprises. Tu apprends que la force n'est pas dans le sourire, mais dans la survie. Que le courage, ce n'est pas de ne pas pleurer, mais de continuer à respirer alors que tout fait mal. Regarde ton histoire. Chaque cicatrice raconte une bataille que tu as déjà gagnée. Tu es encore là. Tu respires encore. Tu as déjà traversé pire que ce moment et tu es toujours debout. Oui, tu as mal. Oui, tu pleures en silence. Mais tant que tu es là, la vie n'a pas gagné contre toi. Tu existes encore. Et tant que tu existes, il reste une lumière, même minuscule. C'est cette lumière-là que la douleur veut tester. Elle veut savoir si tu es prêt à la rallumer. Parce que le feu en toi ne s'éteint jamais vraiment. Il se cache, il se tait, mais il attend. Et un jour, tu comprendras que cette période, cette chute, ce trou noir, ce n'était pas la fin de ton histoire. C'était la page nécessaire pour écrire un nouveau chapitre. La vie fait mal, oui, mais la douleur n'est pas ton ennemi. Elle est ton initiation. Elle est le marteau qui forge ton âme. Elle est la main invisible qui t'arrache à ta version fragile pour révéler celle qui ne plie plus. Alors laisse-moi te dire quelque chose. Si aujourd'hui tu souffres, si tu sens que la vie te vide, te blesse, t'éteint, sache que ce n'est pas pour te punir, c'est pour te préparer. Préparer à quoi? À renaître, à redevenir toi, mais en vrai. Pas la version que le monde a façonnée. Pas celle qui voulait plaire, prouver, s'adapter. Non, la version brute, authentique, inarrêtable. Mais avant cette renaissance, tu dois passer par le feu. Tu dois tout perdre pour enfin tout comprendre. C'est douloureux, c'est injuste, mais c'est nécessaire. Parce que la vie ne te forge pas quand tout va bien. Elle te forge quand tout s'effondre. Et c'est là, dans les cendres, que tu découvres qui tu es vraiment. Pause. Musique plus lente, plus lourde. Tu crois peut-être que tu es seul dans ta douleur. Mais non. Nous sommes des millions à avoir pleuré dans le noir. Des millions à avoir crié sans que personne n'entende. Des millions à avoir voulu tout arrêter. Mais nous sommes encore là. Et si nous sommes encore là, c'est parce que quelque chose, au fond de nous, refuse de mourir. Quelque chose qu'aucune douleur ne peut tuer. L'espoir. Même minuscule, même blessé, même caché. Cet espoir, c'est ton souffle. C'est lui qui te dira un jour « Lève-toi ». Et ce jour-là, tu verras que la douleur n'était pas ton tombeau, c'était ton tremplin. Parce qu'après la nuit, vient toujours l'aube. La renaissance, ce n'est pas un miracle. C'est une décision. C'est dire « je choisis la vie », même quand elle fait mal,
C'est dire « je choisis d'aimer encore, même quand j'ai été trahi ». C'est dire « je choisis de croire encore, même quand tout s'est écroulé ». Et à ce moment-là, la douleur se transforme, elle devient ton essence, elle devient ton moteur, elle devient ta preuve. Tu regardes en arrière et tu te rends compte, ce qui devait te briser t'a renforcé, ce qui devait t'éteindre t'a rallumé, ce qui devait te tuer t'a fait naître à nouveau. C'est ça, la magie de la vie. Elle te met au sol pour te forger, elle te brûle pour te purifier, elle te vide pour te remplir d'une vérité plus grande. Tu n'es plus la même personne qu'avant, et c'est parfait ainsi. Parce que l'ancienne version de toi ne pouvait pas porter la grandeur que tu portes maintenant. Il fallait qu'elle disparaisse pour que celle-ci puisse exister. Regarde-toi, tu as survécu à des douleurs que d'autres n'auraient pas supportées, à des nuits où personne ne t'a compris, à des peurs qui auraient pu te détruire. Mais tu es encore là. Ce n'est pas un hasard, c'est une preuve. Une preuve que tu es plus fort que ce que tu crois, plus résistant, plus vivant. Tu es le résultat d'un feu que la vie n'a pas réussi à éteindre. Et maintenant, ce feu, c'est à toi de le rallumer. La renaissance commence quand tu arrêtes d'attendre que la vie change et que tu décides de changer ta façon de la regarder. La douleur devient un message. Les échecs deviennent des leçons. Les blessures deviennent des marques de force. Chaque fois que tu tombes, tu as deux choix. Soit tu restes au sol, soit tu fais de ce sol ton point d'appui. Et moi, j'ai choisi. J'ai choisi de me relever. Encore, et encore, et encore. Parce que le monde n'appartient pas à ceux qui ne tombent jamais, mais à ceux qui refusent de rester à terre. Oui, j'ai pleuré. Oui, j'ai douté. Oui, j'ai eu peur. Mais j'ai transformé mes larmes en lucidité, mes doutes en direction, mes peurs en puissance. Et c'est ce que tu peux faire, toi aussi. Tu n'as pas besoin d'être invincible. Tu n'as pas besoin d'être parfait. Tu dois juste refuser d'abandonner. Parce que la vie, c'est ça. Tomber, se relever, apprendre, avancer. Encore et encore. Jusqu'à ce que la douleur devienne une force tranquille. Regarde autour de toi. Tout ce qui vit a souffert. La fleur a dû fendre la terre pour éclore. Le diamant a été broyé avant de briller. Le phénix a dû brûler pour renaître. Et toi, tu es en train de renaître, là, maintenant. Même si tu ne le vois pas encore. Même si c'est lent. Même si c'est douloureux. Tu es en train de devenir. Un jour, tu repenseras à ce moment. Tu repenseras à cette douleur. Et tu diras, c'est là que tout a commencé. Parce que la vérité, c'est que la vie ne fait pas mal pour te punir. Elle fait mal pour te réveiller. Elle te pousse à te rappeler qui tu es, à revenir à ton essence, à redevenir vivant. Et être vivant, ce n'est pas ne plus souffrir, c'est ressentir, vibrer, aimer, tomber, se relever, recommencer. C'est embrasser chaque émotion, même la plus dure, comme une preuve que ton cœur bat encore. Alors aujourd'hui, je choisis la vie. Pas la vie parfaite, pas la vie sans douleur, mais la vraie vie. Celle qui me blesse, me forme, me transforme. Et toi aussi, tu peux la choisir. Pas demain, pas quand tout ira mieux, mais maintenant. Lève les yeux, respire, ressens. Tu es encore là. Et rien que ça, c'est déjà une victoire. Parce que le monde a besoin de toi, de ton histoire, de ta lumière, de cette version de toi qui a traversé l'enfer et qui revient avec le feu dans les yeux. Tu n'as plus à avoir honte de tes blessures. Ce sont elles qui te rendent humain. Ce sont elles qui donnent du poids à tes mots, à ton regard, à ta présence. Elles sont ton sceau, ta preuve, ton pouvoir. Alors, marche. Marche avec ta douleur, marche avec tes cicatrices, mais marche avec fierté, parce que tout ce que tu as traversé t'a préparé à ce moment.
Tu n'es plus la victime de ton passé. Tu es le créateur de ton futur. Et ton futur commence maintenant. Alors, répète-le avec moi. Oui, la vie m'a fait mal, mais je suis encore là. Je suis plus fort. Je suis plus vrai. Je suis vivant et dans ce cri, dans cette vérité, tu viens d'accomplir le plus grand acte de courage qui existe, renaître. Alors à tous ceux qui m'écoutent, oui, la vie fait mal, mais elle fait mal parce qu'elle t'aime, parce qu'elle croit encore en toi, même quand toi, tu n'y crois plus.